dis, vu que cette histoire existe toujours. Mesdames et messieurs, il est et demeure une seule fois un conteur qui compte un conte que je vous raconte pendant que vous montre des contes. Il est un pays de rêve, de joie, de bonheur, de partage, d'innovation, d'expression, de merveille. Situé chez le berceau de l'humanité au bord de l'océan Atlantique. Là-bas, le climat est toujours beau et le temps est magnifiquement clément. Il est l'heure de vous faire voyager. Premier chant du coq. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Bienvenue au pays des 14 millions de je t'aime. Il est 7 heures du matin. Le soleil caresse les visages. Tenez, le petit déjeuner quotidien. Un salam alaikum matinal. As-tu la paix? Vous dites, tout le monde prend soin de tout le monde. Hanan, mère? Aujourd'hui, le tchof et le riz animeront le plat de midi. Du bon tchébouchon autour du bol familial. Eh, il n'y a pas le temps de m'assemblée là. Venez manger. Togani. Mets-toi à l'aise, dit-on, à la première personne qui se trouve sous la véranda. Chez moi, le blanc entendra Toubab en guise de fraternité des langues sénégalaises. Wow, Hanan, Il est 7 heures du soir. Le soleil s'est couché, mais reste toujours sur le sourire de la belle nymphe de l'aéroport, les Paul Sédar Senghor. Chez moi, ne vous effrayez pas si vous verrez de loin, dans la nuit, ou à n'importe quelle heure, quelque chose qui brille. C'est limite une arme à destruction massive, encore moins une bombe. Juste un regard, un sourire, et ça ne mord pas. Car n'oubliez pas, vous êtes à Sénégal, notre pirogue, pays des 14 millions de je t'aime. Chez vous, car chez moi, c'est plus que chez vous que chez moi. Alors, bienvenue au pays où l'hymne est. Pincez tous vos koras. Le lion rouge a le dompteur de l'amour. Donc bon s'est élancé. Dissipons les ténèbres. Soleil sous mon terreur. Soleil sous mon espoir. Debout frères, vous voici. La vie rassemblée. Vive de mon cœur vert. Et pour le concours et
boom in Africa. Sangere nazi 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 boom in Africa. Avant que ton futur ne le scelle, car la selle du présent ne saurait galoper sans cheval. Ravale ton ego et sache que le seul mot qui prime reste la révolution des âmes éperdues de quête vaine. Harpon du passé, car le trop est lent et trop d'élan tue le sceau. La sottise la mieux partagée de ce monde reste le suivisme. Faut pas s'étonner que l'électrisme s'affaisse quand on laisse l'ego précéder, non pas dans cette que le où seul le superflu détermine le rang. Dans ce monde où le prix du pétrole est bien plus élevé que celui du sang, sans l'hypocrisie dans l'air, à cette ère où la seule ère délimitée reste celle du mimétisme, ma voix mime le cri dans le paroxysme de la surdité. Révolution des âmes éperdues de quête vaine quand émerge ce mot à l'orée des non-dits. Révolution des âmes éperdues de quête vaine quand émerge ce mot à l'orée des non-dits. Dis-moi, pourquoi mes pupilles préfèrent dormir comme des loirs aveuglés par tant de haine? Dis-moi, pourquoi les carcasses pour un peu de lumière noire se démènent? Dis-moi, s'il est vrai qu'une révolution bien pensée pourra faire avancer le terroir, pourquoi cogiter à des heures indues n'a jamais empêché à une pute de faire le trottoir? Peut-être parce que des personnes comme elle se perdent dans les proses corporelles. Car quand les porcs composent des vers, les mesures ont tendance à tirer en longueur. Même si entre la lenteur et la vitesse tout est une question de temps, jamais son présent ne rattrapera son futur précédé par son passé. Jamais son présent ne rattrapera son futur précédé par son passé. Pourtant, il aurait suffi qu'elle fasse un pas en arrière pour qu'elle puisse être en avance. Je sais, mes mots se perdent dans la cacophonie de votre esprit turlupiné par tant de sang burlesque. Mais jamais aucune forme de figure de style ne ravira la star au fond du problème. Les couleurs font la fresque, mais les contours, eux, forment l'emblème. Car quand je parle de révolution, je parle du premier soulèvement qui, avant d'être populaire, est personnel.
J'écris pour passer à l'oral. Alors je grimpe sur ma plume pour atteindre ce micro. Onde qui cuit ma poésie dans le four de mes pensées, censé refléter la vision de mon âme. Mais je ne suis pas de ces poètes astronautes qui visitent les étoiles, perpendiculaire à la pesanteur de ma vie. J'écris à l'horizontale. Mais l'horizon est un cercle dont on ne voit que la moitié. Du moment que j'en suis l'épicentre, je le changerai avec de l'amitié. Mais si je te tends la main de grâce, ne me donne pas de la pitié. Moi j'aime bien le blé, mais il me faut plus que de la farine pour nourrir mon intégrité. Et territorial chez nous, ça se limite pas seulement au capital. Et même avec tous les intérêts réunis, on n'oublie pas le côté social. Non Laurent, même avec tous les intérêts réunis, on n'oublie pas le côté social. Si tu visites mon continent, tu verras des régions qui s'intitulent bienveillance, bienséance, droit d'aînesse et même liberté de discrétion. Dans ma langue fraternelle, on appelle ça le souterrain. Notre capitale à nous s'intitule Solidarité Partage. Je ne sais pas en quelle année elle fut fondée, mais je vous jure que parfois elle a l'apparence d'un bol de fondé, où chacun plonge son bateau pour ne pas dormir à jeun. Parfois elle a l'apparence d'une tasse de thé ou celle d'une tasse de café, mais très souvent elle a l'apparence d'un bus bondé, où les jeunes laissent la place aux personnes âgées, et poussant même parfois leur politesse jusqu'à leur payer le ticket. C'est de ces petits plaisirs qui se nourrissent nos âmes. On ne possède pas grand chose, mais on a toujours quelque chose à partager. Toujours. Un sourire qui ouvre les portes de la stabilité. Une bonne parole qui apaise les âmes dans la difficulté. C'est vrai qu'on ne possède pas grand chose, mais on a toujours quelque chose à partager. Toujours. Ne serait-ce qu'un spectacle à haute voix. Il ne peut y avoir d'avancement sans transport. Il ne peut y avoir de transport sans route. Il ne peut y avoir de route sans chemin, mais il ne peut y avoir aucun chemin sans préalable destination. L'art est une fin, le quart est un moyen d'atteindre le but ultime, le partage. Gage que la source sera inépuisable, le but n'étant pas de sprinter, mais de relayer le témoin à son coéquipier. L'artiste est un athlète qui ne doit jamais courir vers la reconnaissance. L'endurance se charge toujours de primer les plus méritants. Dans les quêtes artistiques, offrir masque les imperfections. L'art de se réunir donne de la force à nos pérégrinations, même si nul ne peut nous garantir de quoi sera fait l'avenir. Embarquons dans ce car pour qu'ensemble on puisse se soutenir. Car chaque maillon isolé ne vaut absolument rien. Le travail à la chaîne demande beaucoup d'humilité. Le temps reste hilar face à tous ces fourvoiements qui se transforment en aigreur quand tu vois que tu vis dans le passé. Tu vois que ce n'est pas assez. Tu ressasses par où t'es passé. Tu retraces tes pas. C'est comme si t'as pas bougé de ses abords et tu te rends compte que t'as raté le coche car t'as laissé ce car partir sans toi à bord. C'est quand ça commence à craindre que je commence à compter. C'est
quand je n'ai plus de souffle que je continue à pousser. Repousser mes limites, quels que soient les défis. Ce n'est pas en faisant la pique-nique que je verrai les pépites. Et je fais fi des oiseaux de mauvais augure, ceux qui s'attendent toujours à ce que je me plante pour enfin entonner le refrain favori. Et oui, Jamil, on te l'avait dit, mais rien à faire, on brise les règles. On respecte les lois, man, mais on brise les règles. Et moi, je bouscule la hiérarchie ainsi que les ordres préétablis. Au tribunal des faits, n'ayant, je ne peux pas avoir d'alibi. Et moi, je n'ai pas peur de m'écrouler, mais plutôt de m'écrouer derrière les barreaux de la peur qui m'empêchent de m'exprimer. C'est avec le blindage de mon esprit que je me construis un mental. On a l'air de volonté, de talent et de moult incertitudes. Mais comme la vie ne fait pas d'omelette sans casser des hommes, je m'évertis à serrer les dents ainsi que tout le reste. Mais toi-même, tu sais, on brise les règles. On respecte les lois, man. Mais on brise les règles. Et on n'est pas gaillard pour avoir le devient. Moi, c'est un trébuchant que j'ai appris à marcher. Alors si tu me tournes le dos, je continue mon chemin. Et si on est vraiment fait du même lot, tu me rattraperas demain. Si tu n'as pas foi en toi, comment pourrais-je croire en toi? Si tu ne coupes pas du bois, comment arrondir les fins du mois? Si tu es comme tout le monde, qu'est-ce qui te différencie des autres? Observe les règlements, respecte les lois. Et fais comme nous, on brise les règles. Oui, on brise les règles. Respecte les lois, mais on brise les règles. Tu es vraiment tombé sous le sens. Je me dis que faille de me regarder. Et entre dans le vif du sujet qu'on en finisse. Hey, regarde comment tu me parles maintenant. Hein? Qui embrasse trop Nakom, mal étreint. Elle va aller à la couche. Elle ne prend pas tes jambes à ton cou à la fin. Hein? C'est ça le mariage. Le mariage, c'est le revers de la médaille. Oui, vas-y. Crie-le sur tous les murs. Babou, moi, là, tu files du mauvais coton ces temps-ci. Encore et encore. Balance la sauce. Tu es en train de perdre la face, tu sais.
Eh, yo, qu'est-ce que tu veux dire par là? Hein? Je te redonne en 1000. Doyna de, vous m'avez lire, man. Doyna de, c'est bon, moi, je jette l'éponge. Tiens, doyna. Jette l'encre si tu veux. Sinon, ça va bientôt partir en couille. Quoi? Partir en Il a dit partir en couille. Yo, tu n'as pas honte? Hein? Yo, Babou, yo, tu n'as pas de couille. Hein? Yo, tu n'as même pas de couille pour m'affronter. Allez, viens que je te refasse la figure, patron. Allez, viens, Kai. Oui, je ne sais pas quand est-ce que ça va s'arrêter. quand les couleurs ont des dents. Tu as prié, hein? Comment vous? Allez, viens, Kai. Pourtant, certains disent qu'il ne vaut pas la peine d'être vécu. Quand il s'agit d'histoires de cœur, tôt ou tard tu seras déçu. Certains disent qu'il ne vaut pas la peine de perdre son temps. C'est comme l'Afrique. C'est l'enfer et le paradis en même temps. C'est le beau temps qui vient après la pluie. Une pluie torrentielle de larmes dues au chagrin longtemps enfoui. Je t'aime. Un peu. Beaucoup. À la folie. Passionnément. Incommensurablement. Pourtant, lorsque la mort me frappera, m'emportera, tu t'empresseras d'enlacer un autre ardemment, fortement, intensément, énergiquement. Et tu l'aimeras aussi dynamiquement, infatigablement. Tantôt tentant, tantôt redondant, tantôt agaçant, emmerdant, stressant. C'est comme une chaleur qui t'envahit et en une fraction de seconde qui est ébahie. T'es prise d'une personne à n'importe quel prix et à la seconde qui suit s'installe le mépris. Mépris, disent les vérités que le cœur a tues. On dit qu'il fait vivre, mais bien souvent il tue. Il nous fait sourire, là. Il nous fait du bien. Il nous fait souffrir. Il nous fait du mal. Chacun a sa façon de le dire, de l'écrire dans son cœur, le décrire et le vivre au niveau qui lui tient à cœur. You make me feel like a natural woman. C'est le fiel et le miel. La terre et le ciel. Le jour et la nuit. Ce qui est bien et ce qui nuit. J'atteste que c'est le fiel et le miel. La terre et le ciel. Le jour et la nuit. Ce qui est bien et ce qui nuit. L'oméga. L'alpha. Zeta Beta. Le yang. Le Big Bang. Ils sont de pair mais sont souvent diamétralement opposés, composés, d'opposés, aléatoires, bizarrement disposés. C'est ce qu'on appelle une querelle d'expression. Courir le guidou, faire la sainte nitouche, embaver des ronds de chapeau, en avoir sa claque, changer de crèmerie, laisser pisser le mérino. Mais pour la plupart de la verve populaire, les expressions ont de la couleur, de la saveur, de l'humour, de la tête, de la cruauté, de la sagesse, de la poésie. Pourtant, certaines vieillissent, passent de mode et paraissent de plus en plus énigmatiques. Vous aussi, tirez de votre conversation ou de votre mémoire les expressions en voie de disparition. Rappelez-vous, allez, amusez-vous, employez, étonnez, fichez, osez, ayez de l'expressivité. En route, mauvaise
La rivière garde toujours son nom. Celui qui... Un jeune qui a beaucoup voyagé et beaucoup plus âgé qu'un vieux qui est toujours resté au village. Quand tu regardes ton enfant, tu vois ses questions avant même de les entendre. Celui qui est vêtu du bien d'autrui est en réalité nu. Et celui qui se noie s'accroche à tout, même à un serpent. Quand le doigt du sage montre la nuque, et le lui regarde le doigt du sage. Hey, quand tu offres un pagne à ta belle-mère, ne lui dis pas que c'est pour couvrir ses fesses. Au royaume des aveugles, les borgnes sont Roi, mal vus. Il crache à l'air, il faut s'attendre à recevoir ses crachats sur le visage. Hey, si quelqu'un fait semblant de mourir, fait semblant de l'enterrer. ouais, tout a une fin. Sauf la banane, qui en a deux. Tous les chats fouillent dans la poubelle, mais seuls les imprudents tombent dedans. Ne vous vengez pas d'une femme. Le temps s'en chargera. Ah, le mariage. C'est comme le restaurant. À peine on est servi, on regarde dans l'assiette du voisin. Moi, quand tu dors et que tu rêves que tu dors, il faut te réveiller 2 fois pour te lever. K égale K, il vérifie lequel qu'elle va, la domestique, Dakar, Piki, Kaola, jamais entier du goût, le moustique figurement, c'est ce du bois de qualité. Oui, yéy yàq ba yéy yàqu bukki, xam nga ne yéy nga yàqu yéy katu yàq. Traduisez, c'est la francophonie. Qui crosse jusqu'à croquer os d'un hyène, tu sais que tu as croqué os d'un croqueur d'os. Dans ko du daal ay jarax lay mujjee. Traduisez, c'est la francophonie. Le cerceau de saucillon, ça tombe sur les nids. Lu waay dafa dee bu dekkee ba ko. Traduisez, c'est la francophonie. Ce que tu as fait jusqu'à mourir, si tu reviens en vie, tu ne le fais plus. Fukki bukki guddi, fukki bukki bëccëg, bukki. L'histoire d'un voyou, c'est l'histoire du Big Bang. Big explosion et bang. Les constellations, les planètes, les étoiles, l'atmosphère.
C'est l'histoire de la Chine populaire. Des populaires Confucius et Mao Zedong. C'est l'histoire des États-Unis d'Afrique. Un continent pillé par des pilleurs de briques. Qui ne se relèvera pas à l'aide d'une crique, mais qui continue à donner du fric. C'est l'histoire des blocs de glace qui fondent, où les écolos pondent des idées en tonnes, des tonnes d'abrutis continuent à lancer des bombes de pollution qui poussent à la destruction de la couche d'ozone. C'est l'histoire des montagnes qui s'effondrent en larmes. Sous l'image des volcans en éruption qui font irruption dans les villes en phase de finition. C'est l'histoire du couple qui divorce. Où les deux parties s'efforcent à garder le cap devant les intox. C'est l'histoire de la surpêche maritime qui fait de nos pêcheurs des victimes. En les poussant à se faufiler dans les faux filets sans gilet. C'est l'histoire du président dictateur qui ne voulait pas céder le pouvoir. L'histoire de l'avoir. L'avoir du savoir. L'histoire du vouloir. Du devoir. L'histoire du gars dans le couloir de la mort et qui est contraint à dire au revoir. C'est l'histoire de la veuve. Et du veuvage. L'histoire de l'orphelin. Et de l'orphelinat. L'histoire de cet ado plongé dans le mannequinat. C'est l'histoire de l'aveugle et de sa canne. C'est l'histoire du foot, de la caf et de la canne. C'est l'histoire du sourd muet. L'histoire du sourd doué. L'histoire du sourd doué. L'histoire du sourd doyé. L'histoire de l'amour éternel. L'histoire de l'amour maternel. L'histoire de l'amour paternel. L'histoire de la trahison charnelle. C'est l'histoire de Tom. Et Jerry. Coyote. Et Bibi. Sylvestre le chat. Et Titi. Daffy Duck. Et Bugs Bunny. Clémentine. Et Marmot. Clark. Et Lex Luthor. Dalton. Et Lucky. C'est l'histoire de Booba. C'est l'histoire de Samba et le... C'est l'histoire du mannequin. L'histoire de l'arlequin. L'histoire narrée dans le bouquin. L'histoire du Congo et de Tintin. C'est l'histoire de ce jeune livreur de pizza. L'histoire des fous de pasta. L'histoire des rastas. L'histoire de Disco et Maïga. L'histoire du jeune Mandia Massata. L'histoire de Vivian Thomas. L'histoire de Sankara Thomas. C'est l'histoire de Jesse Owens. C'est l'histoire de ce nouveau papa. C'est l'histoire de ce chirurgien. L'histoire de ce pilote. L'histoire de ce cultivateur. C'est l'histoire de Bouki et Luc. L'histoire de nos ancêtres. L'histoire de la terre et de ses êtres. C'est l'histoire de Gorée. L'histoire de Derklé. L'histoire des tirailleurs massacrés en 1944. L'histoire de la résistance pacifique de Cheikh Ahmadou Bamba et de Mamadou El Hadj Malick Sy. C'est l'histoire. C'est l'histoire de Maba Diakhouba et de Boursine Famak Diouf. L'histoire des braves du Waalo et des femmes de l'air. L'histoire de la religion et de ses confréries. L'histoire de Bandiagara et de ses falaises. L'histoire du peuple et de ses malaises. L'histoire de la vie. L'histoire de la mort sans préavis. L'histoire des envies. L'histoire de ceux qui sont en vie. L'histoire de l'histoire, c'est l'histoire du monde. Poussé par une certaine hiérarchie. Déchu de mon empire, loin du meilleur, je ne vis que le pire. Me dit l'ami du monde contemporain, alors que moi en réalité ne contemple rien. Balkanisé depuis Berlin, j'ai cet orgueil qui m'empêche de tenir mon propre frère par la main. Le paradoxe se vit paradoxal. La terre la plus riche abrite le peuple le plus pauvre, et au fond le génie adore ça. Je comprends mieux pourquoi mes frères en quête d'un Eldorado vont jusqu'à risquer leur propre vie dans des radeaux. Mais je refuse de vivre sous perfusion. Il y a l'avenir du monde entier sur ma terre et c'est loin d'être une illusion. Avocat du tiers-monde, c'est pour ces lieux oubliés que je viens plaider. Ces territoires qui peinent à être les États, blessés et agressés à la banque mondiale les plus endettés, les plus embêtés. Car ceux qui de la paix reçoivent les prix Nobel sont les mêmes qui nous vendent les armes. Les mêmes qui expatrient et entretiennent les conflits loin de leur terre, font taire nos visionnaires dans un silence éternel pour que gronde ce tonnerre de génocide sur la terre-mère. Ce demi-siècle a constitué une véritable erreur de parcours. Il est peut-être temps que pousse cette graine d'unité dans chacune de nos basses-cours. Mais reste zen, on a tous un défi qui nous interpelle. Attention aux intentions salvatrices d'Interpol. Par ma fenêtre, j'aperçois une Afrique libre et épanouie de jour comme de nuit, tenant ce flambeau allumé dans ses plantations, comme première intention d'une action en marche vers l'évolution. Le jour où l'Afrique parlera d'une seule voix, elle sera respectée, marchera à son propre rythme, armée d'amour et de savoir,
pour reprendre ce qu'elle mérite, au nom de tous ceux qui pour elle militent. À tous ces militants qui militent tant dans l'obscurité que sous cette pâle lumière d'espoir providentiel, gardez espoir car au bout de la patience, il y a le ciel. La main tendue de l'histoire nous a plongés dans un vaste océan de désespoir. Notre chère mère l'Afrique a trop tendu la main, comme le disait Guelewar, boire dans la coupe des déboires, voir, croire au Père Noël et à la magie. Reviens au réel et tu verras que tu fus dans une profonde léthargie. Réagis avant qu'il ne soit trop tard et que cela ne vire sur les rives de la pathologie. Cacophonie et discours dilatoires, vas-y, agis. Te promets une lune qui deviendra tout ou tard une bougie. Cela fait maintenant belle lurette que le lion rouge a rugi. Il a tellement rougi qu'il ressemble à une antilope en face d'un fusil. Cette main nous coûte la peau des fesses. Cette main nous blesse. Cette main presse sur le bouton qui nous délaisse et teste notre hardiesse. Il est bien permis de rêver si on a le réflexe de se réveiller très tôt. Tantôt le continent se morfond. Tantôt il boitille comme Toto. Trop de Toto, tape, ne nous mènera qu'à la régression spectaculaire. Terre-mère. Afrique, berceau de l'humanité. Terre d'amitié, d'humilité, terre de fraternité. Soi-disant continent de la relève qui tarde à se relever, mis à terre par des guerres ethniques, religieuses et politiques sponsorisées par des bailleurs qui trouvent leurs intérêts dans la division. À quand notre tour? Quand entrera-t-on d'une belle manière dans l'histoire? Sarko disait que l'homme africain n'était pas assez entré dans l'histoire. L'histoire me rappelle que Singh fut révolutionnaire depuis Amistad. J'enlève le R de la révolution. Et je vois une Afrique en pleine ébullition. La solution de l'évolution se trouve dans la révolution. Derrière. Reste derrière dans ta mentalité. Il en sera de même dans la réalité. Une réalité sur un retard d'environ 4 siècles. 4 siècles de fatalité. 4 siècles de soumission. 4 siècles de perdition. 4 siècles d'instabilité. 4 siècles de dépendance. 4 siècles de décadence. 4 siècles que l'Afrique tarde à se relever de sa chute libre pour entrer dans la danse. Je brandis mon index en direction du laxisme de l'Afrique. Jogoma est troqué pour des miroirs tops et consorts. Embarqué, manu militari, vers des destinations sans confort. Pour des pépinières de canne à sucre juste pour le réconfort. Du grand Et chef, de sa MIFA ignorant qu'il y a obligeance de respect envers tout être humain, du seul fait qu'il soit toutes humain. les personnes naissent égales. Une différence imaginaire les rend inégales. Rivales. L'être humain adore Pouvoir. et aime Pouvoir. étaler sa À cause suprématie. d'elle, l'histoire constata avec des larmes des actes Inimaginablement imaginables sur des âmes qui n'avaient rien fait pour être traités, considérés comme des animaux. Animosité dans le camp de cet ordre en galon galvanisant nos mots. Le manteau d'emprunt de cette scène théâtrale qu'est la vie oublie très souvent de faire triompher la dignité de l'esprit. L'ombre n'est qu'un reflet de soi, dans cette paisible ou pénible existence qui peine à nous laisser le choix, destiné à nous faire relever ce défi, car c'est au fond des yeux des autres qu'on peut voir ses propres défauts. On n'a reçu aucun profit du paraître, on va devoir s'unir pour s'élever ou être condamné à disparaître, à condition qu'on se souvienne que même le tiers-monde fait partie du monde entier, car chaque être est une pièce maîtresse de ce puzzle qui constitue l'humanité. Conforte les efforts qui font fondre le fer, vu qu'en certains de nos amis se cachent parfois des frères. J'explore mon art à ciel ouvert pour mieux purifier l'atmosphère. Je sais que là-haut mes absents me voient faire, il va donc falloir les rendre fiers. La vie a plongé dans une ivresse effrénée, elle tue les vertus depuis qu'elle a arraché la parole aux aînés. Mais la flèche que tu lances sur un homme bien reviendra forcément sur toi.
Depuis l'immémorial jardin d'Éden, entre bien et mal, l'homme seul détient le choix. Dans certains poètes sévères, j'ai appris que sur le chemin de l'accomplissement, certaines abstractions sont une marque de noblesse. Alors je me défais de mes faiblesses pour ne pas que mes mots blessent, car c'est dans ce que les hommes ont le plus en commun qu'ils sont le plus différents. Je veux voir le monde en personne, marcher là où les autres courent, car même nos pendules cassées donnent l'heure exacte au moins 2 fois par jour. Et après tout, c'est chacun de nous qu'on honore lorsqu'on ravive les flammes de ces valeurs inculquées par la plupart de nos morts. Ils sont dans ces écorces de bois, dans le son de ces mélopées enfouies dans nos voix, dans le temps, le vent du ciel, de cette étincelle d'espoir providentiel. Je suis le sculpteur de la trame de ma vie. Mes rêves évoluent et s'évaluent en fonction des sourires que j'offre et qui me sont naturellement retournés. Au lieu de cette facette de verre pertinent, il y a ce créatif permanent, en quête de firmament pour rendre fiers nos mamans. Je cherche juste un moyen utile d'exister dans ce monde. Vous avez le droit de vous souvenir de tout, mais je ne suis pas prêt d'oublier un seul d'entre vous. Pour nous les oubliés, de la plume les ouvriers, le silence est un crime contre l'oralité. Que dis-je? Le silence est un crime contre nos réalités. Contre nos réalités. Tout à l'heure, je vous avais dit, il est et demeure une seule fois, n'est-ce pas? Mais cette fois-ci, il a été 2 fois, non, 3 fois, 4, 5, 6, 7, 8 fois. Waouh, waouh. Dans ce pays, ils ont parlé d'amour tellement, tellement à la folie, parce que je t'aime comme ça, je t'aime. Bonjour, ils ont rompu. Et ça ne devient plus Hananer, mais plutôt Hananakari. Hananakari. Il lui a écrit 1444,44 lettres. Wow. Mais la fille ne répondait jamais. Et je vais vous dire, la 1444,44e lettre qu'il a écrite. Il écrit ceci. Cherchez. Les mains en pleurs. Je prends dans ma main mon porte-plume et je t'écris. Pourquoi? Depuis si longtemps, ne m'as-tu pas écrit? Alors que tu m'avais écrit que tu m'écrirais si je n'écrivais pas. Hier, mon père m'avait écrit. Il m'écrit qu'il t'aurait écrit. Si tu m'avais écrit pour m'écrire comme mon père t'avait écrit, j'aurais écrit à mon père que tu aurais bien voulu lui écrire, mais malheureusement, tu n'as pas eu le temps de lui écrire. Elles sont toutes tristes, toutes ces écritures. Car en réponse à aucune des lettres que je t'ai écrites, tu m'as écrit. Si tu ne savais pas lire, ce serait différent et je ne t'écrirais pas du tout. Mais tu sais lire et tu ne m'écris pas quand je t'écris. Si tu ne m'écris pas cette fois-ci, ceci sera la dernière lettre que je vais t'écrire. Si tu ne veux pas m'écrire, mais écris-moi au moins ce que tu ne veux pas m'écrire, comme ça je saurai pourquoi tu n'as pas écrit.
Pardonne ma mauvaise écriture, car j'attrape toujours la crampe de l'écrivain quand j'écris. Mais toi, avec ta grosse tête là, ça va pas tu n'attrapes jamais la crampe de l'écrivain, car jamais tu n'écris. Écrit et signé par Dr Mohamedou Alassane Victor Hugo. Non! L'amour n'existe pas! Vous croyez en l'amour, vous? N'importe quoi. Vous croyez en l'amour, vous? Vous avez tous eu le cœur brisé au moins une fois. L'amour n'existe pas. Est-ce que l'amour existe? L'amour n'existe pas. Oui, je déprime. Ils sont là à parler d'amour. Ils n'ont que ce mot à la bouche. Ils sont là à faire comme si tout va bien. Alors qu'on sait que ça finit toujours mal. Pas vrai? Vous êtes du même avis que moi au fond de vous. Et vous faites semblant. Je déprime. Saturation maximale. Je pense que je déprime. Je ressens des pulsions bestiales qui m'incitent à commettre un crime névrosé. J'ai l'esprit ankylosé. Les bassesses de l'être humain ont fini par le nécroser. J'ai la nausée, j'ai mal au ventre, j'ai mal au cul, j'ai mal partout. Oh! J'ai plus la force pour continuer. Le suicide, j'y ai pensé, mais je crois en Dieu le Tout-Puissant. Voir un psy, je l'ai fait, mais le doc est devenu mon patient. Je déprime. Je déprime. Je déprime. Je déprime. Je déprime. Je déprime. L'instinct de survie de mes proches m'a beaucoup fait de peine. L'amour, j'y ai goûté, ce nectar plein de venin. Je l'éprouvais si fort en moi que j'en ai l'âme qui saigne. Le désamour, je l'ai donné pour éclaircir mon lendemain. D'être coupable d'avoir répondu aux cris de l'animal. Mais la haine appelle la haine, et quand t'as mal, tu penses pas, tu dors pas. Tant que t'as pas pu assouvir ton désir d'exorciser ce qu'on t'a fait subir. Je déprime. Je déprime. Je déprime. Je déprime. Je déprime. Ça va mal et ça va mal, je déprime. Ça va mal et ça va mal, je déprime. Des conseils pour mieux aller, j'en ai fait une overdose. Au plus petit sourire, je frise la psychose. Si tu me roules une pelle, tu verras que j'ai l'haleine morose. Je vais pas bien, ça c'est sûr, et je suis pas amoureuse. La galère veut être ma pote, elle me fait du rentre dedans. J'ai du gras dans le bide, pas de thune, le cheveu cassant. Oh, tu vois bien que les mécontents sont mieux portants. Alors viens pas me dire que ça ira mieux, car c'est pas vrai. Oh, ça va mal et ça va mal. Ça va mal et ça va mal. Ça va mal et ça va mal. Et je vais t'arracher les yeux. Ça va mal et ça va mal. Ça va mal et ça va mal. Ça va mal et ça va mal. À la fin de chaque chanson, t'as remarqué, il y a une issue. Mais l'actrice rengaine qu'est ma vie coule à mon insu. Je me laisse aller au courant des murmures de l'enfer. Oh, la trahison m'a marqué, offert un cœur pur. Une confiance aveugle, mon innocence dans un monde de fauves. Tu me diras quelle indécence, alors l'indécence qui veut que l'agneau devienne un loup me fascine dans quelques mois, car pour l'instant je déprime.
Le soleil se lève, répandant l'amour et la joie. Le soleil se lève, et mon âme sans faire le choix. Le soleil se lève, répandant l'amour et la joie. Le soleil se lève, et mon âme sans faire le choix. L'amour est ce qu'il y a de plus beau sur cette terre. Et comme le chant de moineau, il a le pouvoir de te faire naître. L'amour est l'alpha, l'amour est l'oméga. L'amour ne donne pas de combat. Depuis que tu es parti, mon bébé, je ne cherche plus, je ne mange plus, je me languis de toi. Tu es mon rêve, mon nom, tu es ma vie, mon soleil, je t'aime. Des enfants de sa patrie, de ses enfants. Amour, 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 amour. Baby, mamie, but mother, share, mamie, but mother.
Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, voici la francophonie, notre francophonie. Comptez, slammer, chanter, rapper, jouer à haute voix. Quand je parle d'art, je parle d'humanité. Quand je parle d'art, je parle de simplicité. Quand je parle d'art, je parle de diversité. Quand je parle d'art, je parle d'intégrité. Quand je parle d'art, je parle de beauté. Beauté sculptée au bois d'ébène, avec des formes de reine, telle cette gazelle, bougeant, se déhanchant, en marchant, pivotant sur elle-même, sur scène, tenant avec elle les reines de la danse. Quand je parle d'art, je parle de beauté. Beauté par définition avérée, authentifiée. Pas de place pour la laideur et de joie. Ma foi stupéfaite, je deviens face à une beauté de fée. Qu'est-ce qu'il voit lorsqu'il contemple un tableau? Bien sûr qu'il ne voit que du beau. La beauté invisible, des fois par vision oculaire. Invisible pour ceux qui ne sont pas dans ce monde similaire À un monde d'inintelligible, d'ineffable, d'aucuns même pensent qu'on est des fous qui croient à des fables. Au diable! Idées et préjugés ironiques, erronés, À leur vision arrêtée à pas plus loin que le bout de leur nez. Je suis ivre. Saoul et je vis. À chaque fois que j'écoute un son de Matador, Qui m'injecte en perfusion une bonne dose de hardcore, reflétant ses réalités et celles de ses deux condos, commando du verbe, Flower. griffonné, master unique du genre certifié. Je slame donc, je suis. Mais si j'existe, c'est tout simplement parce que je déclare. Pour décomplexer les supériorités et les infériorités. Oui, pour éveiller ceux qui se surestiment et pour réveiller ceux-là comme moi qui se sous-estiment. Et comme je n'ai pas de train de vie, alors je prends le train de la vie. Celui-là où il n'y a pas de première classe, où il n'y a pas de couleur ni de race. Non, mon univers ne veut pas de ces esprits dépourvus d'humanité. Ici, on ne roule que pour l'universalité. Et si seulement on pouvait mettre un peu de baume dans le cœur des personnes alitées, si seulement on pouvait éradiquer toutes ces banalités qui nous cachent nos vraies réalités. Divertir pour abrutir, abrutir pour mieux nous engloutir. N'est-il pas temps de trouver un autre angle de tir? Moi, j'aime bien les hommes qui pleurent parce qu'ils ont du cœur. Mais je ne comprends pas les pleurnichards parce qu'ils ont toujours peur de la vie et de ses aléas. Et pourtant, on a toujours une bonne raison de dire Alhamdulillah. Face aux épreuves, il n'y a pas de gens forts et de gens faibles. Il n'y a que des gens qui se laissent abattre et d'autres qui ne se lassent jamais de se battre. Aussi bien que dans les couples, il y a réellement des malentendus. Il n'y a que des petits mots qu'on a attendus et qu'on n'a jamais entendus. Et même au paradis, l'entrée sera libre mais pas gratuite.
toi, si jamais t'as perdu la foi, que tu vis dans l'effroi, la faim et le froid, dis-toi qu'en devenant maître de ta douleur, tu pourras voir les cieux sous d'autres couleurs. Tiens compte du cas des personnes qui, malgré toutes leurs thunes, se suicident, leur bien-être n'étant qu'un leurre. Il est des choses qui ne s'achètent pas comme les valeurs, le mérite, le respect, la dignité et l'honneur. À tous mes brothers et mes sisters de favela, donne-toi les chances de percer, voir au-delà. Arme-toi de la volonté de Mandela. Prends du recul, analyse et va au-delà. Des limites fixées par ton environnement. Ne cède pas au poids des clichés et des boniments. Et si ça prend du temps, dis-toi bien que qui va lentement, va sûrement. Qui va lentement, va sûrement. Sur l'autoroute du destin, j'ai croisé les couleurs de l'espoir. Un arc-en-ciel qui brille de mille feux pour que nos feux rattrapent les étoiles. Il n'y a pas plus belle qualité humaine que le pardon, ce doux nectar de paix de vraie sainteté dans mon désert. L'histoire peut écrire en grandes lettres, même le nom d'un analphabète, car on n'a pas besoin de diplôme pour se doter de sagesse. Chaque étape de la vie a un rôle à jouer, vainqueur ou vaincu, la victoire est dans le cœur de celui qui est laissé. Je continue d'espérer que demain sera meilleur, que nos tristesses d'aujourd'hui seront échangées contre des jours meilleurs. Ressens déjà le poids de tes chaînes avant de vouloir les briser. On ne s'affranchit de cette scène qu'en ayant 50 cheveux. La paix vaut mieux ici-bas que dans l'au-delà, même si plusieurs d'entre nous pensent encore qu'il y a une différence entre God, Dios, Agonzale, Amon et Allah. Crois en toi, tu ouvriras les portes de la vie. Pour devenir une étoile, tu dois viser le paradis. Ce que tu veux, n'arrête jamais de le chercher. Une victoire a le pouvoir de faire taire tes échecs. Même si dans la détresse, certains t'observent au lieu de te secourir, apprends attention tes journées en offrant même aux inconnus ton sourire. Les aléas du quotidien tiennent nos destinées. Souvent mes pensées croisent des jours incertains. Mais mon destin, c'est moi qui vais le dessiner, car mon négligence d'aujourd'hui sera un poids pour demain. Maintenant, ferme les yeux pour mieux voir le monde, car le monde est en toi. Ces voix, écoute-les. Elles te diront que nous sommes la somme de plusieurs rêves qui s'élèvent, qui s'envolent vers les nuages tout huis, vers les âmes nues, vierges de la recherche de l'inouï qui vole. Telle une trêve face à l'anarchie de la haine virale, nous sommes hors de cette spirale vicieuse, de cette sinueuse sphère, avec pour seul voisin les oiseaux qui piaillent, loin de la grisaille des êtres ternes, loin des journées noires, loin des cernes, loin de la médisance, de la misère qu'elles ne discernent même plus. On virevolte. Bien plus que des volumes, nous sommes des tomes d'amour. Nous sommes la vérité, car avec nous, 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 égale à 1. La somme, la paire, nous sommes ceux qui seront chargés de nouer nos arts, qui séparés sont juste des fils, si beaux soient-ils, mais ensemble formeront un tissu aux couleurs subtiles.
Nous